Хәышықәса раԥхьа Римантәи Москваҟа анхара ииасыз ахәыҟаҵара азҟазаҩ Федерико Арнальди адырраҭара мҩаԥигоит. Аԥсны иаразнакы бзиа ибеит, игәы иақәшәеит, иԥсадгьыл Италиа еиԥшьнеишьалеит. Зегь раасҭа угәаҿы иаанхеи ҳәа уиазҵаауазар, мыцхәы дымхәыцӡакәа аҭак ҟаиҵоит аԥсуа чыс ҳәа. А я не мог останавливаться, ел, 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 ел. Обычно, ну, в дегустации происходит так. Что-то попробовал, там, комментировать, дальше, ну, иду дальше, пробовать что-то новое. А вчера я просто не мог останавливаться. Иаликаауеит аресторан «Леон» ашеф-ахәыҟаҵаҩ Шамиль Кылыч инапы иҵыҵыз амилаҭтә фатәқәа. Урҭ уаҩы ишимбац еиԥш ихаан, иҳәоит Италиатәи ҳасас. Самое вкусное дар гьама ачаԥ. Брехаловка акәзар, иԥшьоу аҭыԥ ҳәа азиҳәоит. Аиҳабацәа тәаны акаҳуа ыжәуа, ажәабжьқәа еибыҳәо, ашахмат иахьасуа аҭыԥ џьашьатәны ибеит. Адырраҭара апродиусер Екатерина Григалевич лажәақәа рыла, рхықәкы аԥсшьаҩцәа Аԥсны даҽа ганкахьала рзаартра ауп. Уи иахҟьаны дара рҭыхрақәа зегьы мҩаԥысуан идырым аҭыԥқәа рҿы. Ателехәаԥшратә гәыԥ «Поедем, поедим» аԥацха Нарҭаа рҿы еицырдыруа ачашә ҟарҵеит. Гәылрыԥшь араион аҿы ацәкәац рӡит, Афон ҿыц аԥсҭа Трикатла иаҭааит, аҭыхрақәагьы уаҟа имҩаԥыргеит. Мы хотим всё-таки показать, что это всесезонный, ну, назовём это курорт, что можно и не только летом приезжать, но и весной, и осенью, и зимой. Ас еиԥш иҟоу адырраҭарақәа ҳтәыла ӡырнагоит, аԥсшьаҩцәа аднаԥхьалоит. Уи азы хҭыс бзиоуп ҳәа иԥхьаӡатәуп. Раԥхьа «Поедем, поедим» Аԥсны иаҭааит 2014 шықәсазы. Амҩаԥгаҩыс дыҟан Џьон Уоррен. Аҭыжьымҭа шәахәаԥшыр шәылшоит ателехәаԥшра НТВ аҟны, мшаԥымза 27 рзы. Мы были в заброшенном городе. Сейчас с названиями я тут могу путаться. Как? Тот самый. Это район, да, Ткачкальский. Ладно, в общем, вы поняли. Милада Ԥарлиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.